Isa lang. Isa lang. Yan nila na. Kung magduro ka ng viewers mga hasta mag 10 minutes di, okay? We hog share sa aton live para doon aton viewers. Kantahan mo. Kantahan mo lang. Okay, kantahan ko lang alay ng isang kita viewer, kantahan ko lang alay. Depende na kung kantahan viewer. Eh, kung doon tayo mo lang, doon tayo lang mga kantay. Okay, no? Yari, una-una natin may dulong sa inyo. Wala sa kaya nga daw ginapang kaso kita subong. Okay. Nag-decide nila kita mag-live. Program naman para sila. Yari, ang una natin ng balon, tigulo, huraton.
no? Bahanon dulot ato sa inyo para sa inyo kita rin tanan ng mga kasubong na ako, mga Ilonggo, no? Dili sa ating channel, no? Nagatrabaho na ko talo sa inyo na kung bagay, no? Ang support ninyo sa akin, amo ina ang nagabuhi gid sa atong channel, no? So kung doon naman nagasuporta, amo nang nasiling ko, yung mapilitan lang kita mo ng touch black adlaw, no? Shout out sa 22 nga nagalantaw subong happy watching. Mayo man ay naglapo sa 20, no? At siguro ko padayon kita sa kay kita nagambal ko sa tunga kung hindi kadangan sa 20 kadilo, no? Daw Dula. no? Subong Naluyahan na. daw lumang gawaya pinsan nato na naglapaw mo sa 20, no? Kaya pasensya lang kamo, no? Duha ka Domingo ay kita kasi siyempre tungod sang panahon, no? Na filmi gid naga inulan ko na ako, no? Ara mga nido nagako naman do tiranan mga duwa na semana ni kada hapon, no? Hindi gid malipat ang aton ang kalibutan, nagaulan gid sa kada hapon, no? Kaya muna, no? Nga way kita maka-live sa tong isa ka Domingo, no? Mga duwa na ka Domingo, ikatatlo na tali sila, no? Puti ini kay way pa man ang ulan, padayon na kita, no? Para gid sinyo tanang. Yari naman ang ambahan ng nagatulo ang mutya sang kasakit. Tugan sa buhay, ugaling maluib kagalising tagi puso ko. Ang akong pagambig madugay hingation sa isa ka pisok. Nagmula ilayon diin lang matampis maging panukan. Labas pa kayo sa panungtuman, sa hinali lamang imogin kalimtan mo yaksang kasakit. Ako na nalipang bagay sininsulat sa puso. Gisiun sunugon ukod sang litrato. Agod malimtan ko ang kalugiban mo, bilangon ko na lang. Ngay sa kadambo pananglit damgulang hindi nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalintang ang mga tinion na mo ang nagpilas sa tagi puso. Bagay sininsulat si isip ko. Gisiun sunugon ukod sang litrato. Agod malimtan ko ang kaluhiban mo, bilangon ko na lang.
tagi puso. Okay, no? Yan tubling ang bano, no? Nahalag din natin sa ating mga kauturan, no? Na nag-gira sa pano, labi na gid sa ating mga pinalangga ng mga OFW, no? Ngayara sa Florida, no? Si Ma'am Miri Recabar, no? Ngayara sa Florida, subuman sa kay Ma'am Imirin Pedrigosa ngayara sa New York, subuman sa kay Ma'am Mapi Pedrigosa Andaya, sa kay Biandugutan, labi na rin sa kay Ma'am Health Chances ngayara sa Hong Kong, no? Bawara naman ang ulan, no? Sa kay Yada Jima mo Neba, Sibalias mo Neba, ngayara sa Singapore, no? Ikot siya na grupo, no? Sa kay Ma'am Jojo Inyaki. Ayong tulang nila sa inyo pang labi sa aton pinalangga nga nagasupport sa aton ito to Edward Rivera ngayara sa Canada. So, kita nyo naman, no? Nasigil ko na kada hapon gid, no? Hindi din malipat ang aton panahon. Kaya subong nagapa naman yung magbukbok naman ang ulan, no?